malinis na air filter, fuel injectors at engine oil, may savings ka na aabot sa 2%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Sa wastong pressure ng gulong at pag-set ng thermostat ng aircon sa katamtaman o hindi bababa sa 22 degrees Celsius, may savings ka na aabot sa 5%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Magandang araw, si Dingdong Dantes po ito. Binaha ba ang bahay mo? May simple checklist ako para sa'yo. Una, check your outlets. Tignan kung walang cable na basa o nakababad sa baha bago buksan ang main switch. Pangalawa, check your surroundings. I-check kung may mga naipong tubig sa mga paso o gulong o iba pang maaaring bahayan ng lamok para maiwasan naman ang pagkalat ng dengue. And last, but definitely not the least, i-check ang sarili at ang pamilya. Kumonsulta sa health center o sa inyong doktor kung may nararamdamang sakit. Check, check, check! Ingat always, mga kababayan. Hashtag Panatag ang may alam. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, an aton oras, mga kasangkayan, may-ada na kita 13 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop. And magandang afternoon ha aton ngatanan. Welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Pan-Miyerkules na nga edisyon. So, malipayon nga pagkarampang, bisan pa aton mga guol-guol, tikang ha ira opisina, aton mga tikang ha eskwelahan, bisan pa aton mga tikang ha uma. Nakapagbari na ba? Sige na, no? Sige na iton barabri dinhi ha aton dapit. Sige, adi la kami hiton aton Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Hi Ate Daisy iton iyo ka-partner, ha? Ngada hiton ka alas 6 sugad han inaaraan. Tikang hiton Lunes ngada hiton ka Sabado nga adlaw. So, kumusta iton aton nagin saka maghapon? Oo, ano ba an aton obserbasyon ha pagkayana? Grabe, ano, na-overwhelm kita. Na-overwhelm kita dara hit mahal nga mga presyo, papliton. And then, ayun. Apektado, ano, hiton ngani nga tikang pahit nga giyera didto ha Middle East. Apektado kita ngatanan. Ngani, ano, kon iton iyo ipapakiana, iton sitwasyon didi ha syudad hiton Borongan, baga hit naibanan iton mga namamasada nga tricycle yana. Han yana nga adlaw, yun la yung obserbasyon ko, diri hiya sugad hin ka gibisihi iton kalsada didi hiton syudad. Yes, may-ada mga namamasada. Pero diri sugad han kadamo, ano? Han hadi nga diri pa mahal adton diesel, adton gasolina. Ta kay serye naman ini samtang aada pa, no, iton problema naman didto ha Middle East. So, iton aton na la, magtipid kita, no? Magtipid kita didi hiton iba nga aspeto. Hain daw la kuno, ate, pwede makatipid yon, pagtanom na la kita, no? Kay kuno di met diretso daman man mumunga, no? Pero at least may-ada kita paglalauman kasi di kita maaram kon ngada san-o, ano, iton kuan, iton krisis ha Middle East nga naresulta hiton krisis hiton petroleum products, ano? Pero ngadi la anay kita, no? Unahon ta daw la anay iton aton program para makarelax kita hin sakadali. Labi na kon guol-guol, ano, tikang aton mga trabaho, han yana nga saka adlaw. At least kamo tapos na, no? Pagkatapos aton mga aada hiton 4-day work week nga mga opisina. Posible last day nira buwas nga adlaw, para hiton kanan yana nga usa ka semana. Friday, work from home, o di ngani libre na iton hira kon nagti-10 hours hira aton ira istada, no, didi hiton ira tagsa-tagsa nga buhatan hiton kada adlaw. So, hikamo aton may-ada mga transaction, ano, hiton may-ada mga transaction hiton mga opisina, pag-imati kamo kasi may-ada na kita dinhi mga ahensya hiton aton gobyerno, bisan ngani LGU, ano, Guiuan, may-ada ba? Oo. May-ada na nagpapatuman hiton nga 4-day work week. So, bangin pagkadida man niyo ha Borongan, wara na iton iyo, kun ha baga, labi na kun Biyernes, no, pakiana anay kamo kun abrido iton opisina. Kay adton iba, ngada na la hiton ka Huwebes nga adlaw iton pasok. Pero didi naman ha aton istasyon, Radyo Pilipinas Borongan. Ada. Diri kami pwede iton nga 4-day work week. Kay kada adlaw, ano, may-ada man pasok, may-ada broadcast. And yes, ano iton mapaso nga gin-iiristoryahan ha pagkayana? Congratulations! Congratulations sa aton bag-o nga mga licensed, mga nanmasar nga mga medical technologist. Oo, kagagawas la, no? Mapaso-paso pa ini nga aton naman balita. March 2026 Medical Technologist Licensure Examination results. Maaram ako damo adto nagkuha, ano, hin kurso nga medical technology dinhi ha aton. So, congratulations sa aton bag-o nga mga medtech. Wow, kagiupyihi, ano. Hala, hin-o aton mga top notcher, taga San Pedro College, Davao City. Ano, top 1 and 2, tapos Cagayan State University, aada iton Velez College, Our Lady of Fatima University ha Laguna, Angeles University Foundation, Far Eastern University. Pero may-ada kita, top notcher dinhi ha region, taga RTR, no? Graduate ha RTR Tacloban. Doña Remedios Trinidad Romualdez Educational Foundation. Nakada hiya hadton top 10. So, I know, may-ada kita mga passers gihapon na dinhi ha aton. Bisan kon waray dinhi ha Eastern Samar, sugad nga kurso, may-ada kita mga estudyante nga tikang dinhi ha aton nga mga nanmasar. O di ngani, mga graduate sa medical technology nga mga nanmasar han kanan yana nga exam. licensure examination. So, congratulations! Kagiupihi, ano? Kagiupay hin regalo. Pero anay daw kuno, Ate Daisy, may-ada ba kuno kita, kumusta iton aton anay magigin panahon? Magigin panahon para iton may-ada pa mga lakat o maurhi iton pag-uli niyan. Ano iton siring hiton DOST PAGASA? May-ada tropical storm. Dati nga LPA, adto pa hiya iton gawas hiton Philippine Area of Responsibility. Okay. Wala kon may-ada na kita latest. Waray pa man kita latest from DOST PAGASA. Forecast hiton panahon, way kaya? O, adton sinurat baga. Sige, unina na la. Kon mamay-ada na, no? Pero ginmo-monitor adi hiton gawas hiton PAR adton LPA na-develop inton Nuri. Adto pa hiya iton gawas hiton kadagatan nga sakop hiton Pilipinas, so iton PAR. Sige, alin susunuron ta na la iton, ano? Ngadi na la kita iton nga mga importante daman nga mga impormasyon na yana nga oras, ano, kailangan daman naton mag-update. Bisan kon naadi la kita hiton aton program, kailangan maka-update gihapon kami ha iyo latest nga sitwasyon dinhi naman ha aton dapit. Nga hin-ano pa kuno, ate? Uy, adi na, Jennifer Golmatico. Hello. Ate Daisy, maupay nga adlaw, mauran. O, diri gad ngani gud talis, ano, nga giurani, pero nakaka-eksperyensya kita hin mga pagtarahiti. No? Adi, unahon ta la anay iton mga importante nga mga notisya nga kailangan aram naton, labi na hiton mga motorista. Adin advisory from the Department of Public Works and Highways, bahin hiton load limit hiton Detour Bridge, Detour Bridges dinhi ha Eastern Samar. Ig-i-impose ha Kutikot Bridge ngan hin Lawaan Bridge 2 along Buenavista Lawaan Marabut Road. So, adi, implementation hin 5-ton load limit ha mga detour bridges dinhi hiton probinsya hiton Eastern Samar, san-o daw la nga tanan nga mga behikulo nga masobra hin 5-ton load limit, amo in gin-aawhag nga gumamit hiton alternate route pinaagi hiton Daang Maharlika, iton Calbayog Santa Rita road section. Kay ini in pagsiguro, ano, hiton safety hiton mga nagbibiyahe ngan para masiguro daman iton padayon nga paggamit hiton mga naeksister nga mga trabaho. Mga kuan iton hiya dida, mga detour bridges, kay may-ada mga ginko-construct nga tulay, ano? So, iton nga mga detour bridges, in diri iton hiya gigirig-oni, ano, kay mga temporary bridges la iton samtang ginko-construct iton bag-o nga mga tulay, ano, nga hibang na dinhi naman hiton aton naman probinsya. So, tikang ini hiton DPWH sa Eastern Samar District Engineering Office, iginpagawas nga ira advisory 2 hours ago. Ano? So, take note, lilimitahan, 5 tons la, ano, iton tutugutan nga mag-agi dida hiton Kutikot Bridge ngan hin Lawaan Bridge along Buenavista, Lawaan, Marabut Road section. So, kon mas mabug-at iton iyo sasakyan, aadi kamo maagi ha Taft nga area, no? Pinaagi hiton Daang Maharlika Highway, tipakadto ha Calbayog, ngada Santa Rita, Western Samar, or ngadto na ha Tacloban, ano? Will be imposed, pero waray didi igbutang kon san-o. So, So, kuan ini, giya para hiton aton naman mga motorista. Ngan ano pa dida aton importante nga aton daman notisya. May-ada liwat flash alarm bahin hin nawawara nga tawo didto naman ha bungto hiton Giporlos. So, nasiring iton Giporlos Municipal Police Station, nag-aaro hira hiton assistance sa bulig hiton publiko para mahikit-an ini nga nawawara nga tawo. Hi Tommy o Tommy A. Badrina, 52 anyos, lalaki, waray niya asawa, parag-uma ngan residente hiton Barangay Kutikot. So, dida ngani iton hit nga lugar nga kon diin magkakamay-ada hin load limit, dida hiton Detour Bridge, ano? So, usa dida hiton ira residente ha Barangay Kutikot, Giporlos, ha ngaran ni Tommy Badrina, amo in nawawara. Urhi hiya nga kinita ha Sitio Tibay, Barangay Kutikot, Giporlos, mga alas 7:30 han gab-i, dida pa hadton March 5. So, haros mausa na ka semana, no? Okay. So, haros mausa na ka semana. So, adton na kon hin-o iton may-ada impormasyon kasumpay hini nga nawawara nga tawo, alayon daw la, ano. Aada an picture, kay la blur da man adto nga picture nga igin-post. Waray gad ada iba nga kuan, nga photo, ano, adton na paryente hini nga nawawara nga tawo, no? Dida ha Barangay Kutikot. So, nakikialayon da man iton aton naman mga otoridad para hiton makakahatag hin impormasyon hiton hinmumutangan hini, ano. So, adi iton hotline number hiton Giporlos MPS, 0985-448-3590, ngan pwede gihapon ha 0906-171-6094 para hiton makakahatag hin impormasyon. Bulig kita, no? Para at least may-ada ta naman la daman mahibulig, bisan la simple nga paagi, iton ngani nga pag-impormar, ano, hiton na iya hin mumutangan. Ay, ngay-an, mga kasangkayan. Sige, adi pa. Tikang naman ha Pag-IBIG, ano? Iton Pag-IBIG Fund Service Desk, hingangadto ha Guiuan. Actually, nakadto hira han yana nga adlaw, tapos buwas, March 12, aton may-ada mga transaction hiton Pag-IBIG naman, aadto hira ha Guiuan. O aton mga dapig dida nga mga bungto, ano, kon may-ada niyo transaction dida hiton Pag-IBIG nga opisina, aadto hira, may-ada nira service desk schedule. Hain daw la ini himumutang, asya ngahaw adton waray ibutang. Posible ini aadi hiton munisipyo. Ano, March 12. Buwas is March 12, alas 8 hit aga ngada hiton udto. So, para hiton mga taga-sur nga dapit hiton aton probinsya, particularly ha Guiuan, ngan dapig nga mga bungto, ano, pwede niyo ma-avail iton serbisyo hiton Pag-IBIG Fund Service Desk. Buwas nga adlaw, ngada hiton kaudto, ano, alas 8 hit aga ngada hiton kaudto, kay kanina, nakada na hira han kulop, ala 1 ngada hiton ka alas 5 han yana nga kulop. So, adton ira mga serbisyo nga iginahatag, membership registration, upod na iton mga barangay official, employer registration, membership verification, tapos member-employers change of information, provident benefit claims application, pwede niyo dida ma-avail, multipurpose loan application, pwede gihap, ESRS enrollment, pwede, ngan hin modified Pag-IBIG 2 enrollment. So, asya iton aton ira mga services nga pwede niyo ma-avail ha Pag-IBIG Fund, didto naman ha Guiuan. Aada hira hiton munisipyo, ano? Ngan ngada la pa daman hiton udto. Ngan yes, ano, kon dinhi ngay-an ha aton, kon dinhi ha aton, ano, mas less na iton mga nagbibiyahe nga mga sasakyan didi hiton aton kalsada, dara hiton mahal nga gasolina, mahal nga diesel. Didto ngay-an daman namomonitor, ano, ha EDSA, ha? Metro Manila na yan, aton dati nga gibibisihi nga highway. Han yana nga adlaw, March 11, mas gutiay na adton mga motorista nga nakikita nga nagbibiyahe na gamit hiton kalsada. Usa ka adlaw matapos magpatuman adton mga oil companies hadton umento han presyo. As in, makuan-kuan dida hiya. Maluwag iton kalsada. Pero siguro pag peak hours naman, ano. Pero masasabot la gihapon iton, ano, it nga naibanan iton kadamo iton mga sasakyan nga nabiyahe. Kay syempre, yana nga mahal iton petroleum products, magde-decide na kita, di ba? Aton na plaplanuhon iton aton mga trips para masiguro nga diri kawang iton aton paggawas, ano? Pagpinanmasyada la ngani, para la ini hiton damo it kwarta. Ha pagkayana, ano, kinahanglan gumawas ngani kita gamit iton aton mga sasakyan, nesesidad iton. Kay kinahanglan na planuhon. For example, para hin mga importante nga mga lakat, pag-uurisaon. No? Para la makatipid. And oras naton, mga kasangkayan, may-ada na kita 59 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. Ngan maaram ba kamo, han March 11, 2011, asya man ini adton nahitabo adton tsunami didto ha Japan, di ba? Parang kailan lang? 15 years ago na ngay-an. Tikang hadton bay-ogon hin 9 magnitude nga linog adton Japan nga nagresulta hin gidak-i, ano, nga tsunami nga nakahibang hadton mga baybayon nga mga komunidad, nakamatay hin sobra 22,000 ka tawo. Ano? Tapos nagresulta gihapon ini hadton Fukushima nuclear disaster ha Fukushima nuclear power plant. Ha pagkayana, ginhihinumduman la gihap ini nira didto ha Japan, ano, ini nga okasyon. So, 15 years na ngay-an tikang mahitabo. Nakanhi na kita hini ha DYES. Talaga makangingirhat adto, ano? Kay a matter of minutes la tikang hadto na paglinog, ano, adton gidadako nga tsunami. So, adton na namatay ngay-an hadto, inabot hin 22,000 plus ka tawo didto ha Japan. Dida hadton mga baybayan nga mga komunidad, ano? So, trivia lang yun. Alright, an aton oras, may-ada na kita 31 minutos, an nakalabay han alas 5. Ngan syempre, haabri na kaya aton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Para haton aton ballroom dancing. And I hope may pa niyo energy. Wednesday na gad ngani, ano? Okay, aton naman ka-partner, labot la kan Jennifer Golmatico, ada naman hi Jerly Ladiao Guerra. Shout out akon Tatay Jimmy, and di Nanay Marites, tas iton mga upod didto nira Tatay ha Iraya. Mga nagbabarabri na naman, di ba? Iton kairayahan niya na. An iba naman, naglulurukad. Ano? Kay asya ini iton aton mga magigin surok. Iton aton mga pagkakakitaan nga kinahanglan naton tipigan, no? Dara kay namahal iton papliton, mahal iton gasolina, so magreresulta naman ini hin mahal nga pasahe, labi na kon kuan, labi na kon mag-iniha, ano? Kay bisan ngani an Esamelco, ginpapatipid na kita. Kay sigurado nga aabaton iton epekto hini nga di hiton taripa hiton kuryente. So, nasiring hi Jerly. Okay, labot la kaniya Nanay Marites ngan Tatay Jimmy nga adto ha uma, upod naman nira didto ha Iraya. Hi iya bata Jerry, hi iya Kuya Rinan, ngan sugad man hi Jason. Kumusta kuno kamo dida? Sige, yana gihap igtanom, ano, kay natikaupay naman iton aton panahon. Kasi pag-uurani daman, ano, haros makuri tumurok daman iton aton mga pananom. So, pagkayana, diri naman gud giurani. So, paborable na ini. Kailangan magtanom kita para magkamay-ada kita hin supisyente nga pagkaon. Bisan naman la dida hiton aton mga panira-sira, no? mga utanon para makaiban-iban hiton epekto ha aton, ano, hit mahal nga mga papliton. Ngan, yes, antes daman kita magdaro-diretso hiton aton program, diri daman naton hingangalimtan an aton birthday greetings ngada hiton mga nagsasalin-urog hiton ira kaadlawan yana, March 11, 2026. Hala, hin-o iton aton mga nagbe-birthday yana? Marlon Bagakay, happy birthday. Jim Alhebi, happy birthday. Carlos Gabriel Balagapo, happy birthday. Ay, Attorney Johan Bagro, it's your birthday today. Malipayon nga kumpleanyo. Pati gihapon kan anay Governor Lutz, Lutgardo Barbo. Iya ngay-an yana birthday. Kay abot pa kini han iya paggobernador. And yes, Edgar. Kuya Edgar Maestre, happy birthday. Ay, an akon daman mahusay nga sangkay nga taga-RTC, Ate Lucelita Orsal, hiya ini iton local civil registrar ha bungto naman hiton RTC. Happy birthday! Basta tanan nga nagsasalin-urog hiton ira kaadlawan, upod naton aton dida mga tigpamati, iton aton viewers, kon yana iton birthday, enjoy your special day, magin mapinasalamaton, ano, hiton grasya hit kinabuhi. And yes, mga kasangkayan, adi nga hin halipot la nga aton igpapabati, ano, kay kakulop nga adlaw nagkamay-ada hin press con hi Mayor Jose R. Pandayan Siag, da iton aton city mayor dinhi naman ha syudad hiton Borongan kay, di ba, tikang hiya hin magserbi hin suspension. So, kakulop nagkamay-ada hiya hin pa-press con para makapa-update daman, ano, kon ano iton mga iya aatupagon da daman ha iya pagbalik naman ha serbisyo. So, ako naman, dida hiton panmakiana, ano, nagin personal, medyo personal aton akon pakiana ha iya kakulop kay siring ko, may-ada ba kuan, may-ada ba realization, oo, niya nga nahimo, ano, may-ada ba realization niya dida nga hin learning, nahibaroan, ano, dida hadto na panahon han iya suspension, no? So, asya adton akon iginpakiana ha iya kakulop nga adlaw. Ngan aadi adton iya baton, hala, Engineer Alquin. Engineer Alquin. Okay. All right. Aadi an aton video clip han kan Mayor Agda Baton ha aton pakiana. Kasi syempre, ano, adto nga suspension, dakop man gud naman adto ha iya komo usa nga leader. The first time kasi iton hiya nga na-suspend, ano, dida hadton iya naman trabaho komo local chief executive hiton aton kuan, hiton aton syudad. So, asya iton akon pakianhan. May-ada man niya realization, may-ada ba niya mga leksyon nga nahibaroan, nga hin may-ada ba positibo nga nahitabo, habot nga hiton nga dagok, ano, dida naman hadton iya karera komo usa nga leader hiton aton syudad. Adi an iya pahayag. We are fond of blaming people, it aton nga SME, wala it mga tao. Ini nga aton nga suspended. Ako, this is a welcome. Why? Kasi this is the time, a period nga may-ada self-reflection. Makakapag-self-reflect kita. Number one nga self-reflection, of course, it pagpakiana, pag-ampo sa Diyos kon may-ada ba naging sala hin akon igkasi-tawo, pinahangan ko hin pag-agian it sugad hini. Ikaduha, ano, Ginoo, it imo mensahe Ngan maaram ak, it Diyos diri man, di ka matatagan hin problema nga diri it ultimate goal kaupayan. Ay diri kasi tak faith about sugad nga butang. Nahatag it Makagarahon nga Diyos hin mga challenges in life because may niya maupay nga katuyoanan. Ipag-discover it kun ano it it's upon to us, kun ano it iya ka-real consequence. So, pinaagi liwat hiton prayer. An akon nag-i, when I was suspended, one, una, nakapagpa-check up ako. Yeah, that's a personal benefit to me. Kasi kun an akon impact, waray ko matay. So, sa ida nga, damo napakiana kay ano nga ginasaka, it's really because, ay, kinahanglan ko man mag-diet, kay itaas naman an ak sugar. So, ingani ak mag-diet, madugang magtikahitaas it ak sugar. Ngan ikaduha, maupay ko na liwat kami nga lawas kasi naibanan ak hin 8 kilos, so 70 kilos na la yana. So, kun di ak inasaw-an, may dako gad naman kun ta ibubuga pa. Pero kay Hala daw, an video, an video. Takon lang, pagaan ko iya lawas. Ngan ikaduha, nadidisiplina ko ni ta kalugaringon nga diri na magin makaon, na nadidisiplina ko na hiya nga ginugutom nga, iniinuman ko na la hin tubig. Kay kinahanglan ko man la magin istrikto hit one cup of rice. Ngan ikaduha nga akon mga realization, no, Daisy, kinita ko liwat kun papaano hini man mag-correct. Kasi an akon, kun papaano niya kaptanan, Borongan. Kasi as if kunta niya chance to show himself who he is, what kind of governance an iya mahihalatag. Ngan kinita ko liwat dinhi ha City Hall kun hin-o an mga sipsip dinhi ha siya. Kinita ko liwat an abuso nga wara ko buhata han 2019, nga an pagsinter han mga wara ha ak botos han di ko kaalyado, an pagsiring hin mga department nga iwas dida kay amo na. Life. Dak napapansin, we are fond of blaming people, it aton nga SLE, all the mga tao. Ini nga aton ka-suspended. Ako, this is a welcome. Why? Alright. Ini ano, an nagin pahayag, parte la ini hadton pahayag ni Mayor si Ivan Dayan C. Agda hadton press conference kakulop nga adlaw, ano. So, siring niya, somehow, bisan kun dagok, ano, ha iya leadership, ha iya pagin usa nga leader, adton suspension, may-ada positibo nga nahitabo, ano, kay unang-una, nakapanmalandong hiya, nagkamay-ada hiya hin panahon, ano, hin self-reflection. Tapos naman, ikaduha, nagkamay-ada niya time naman para to niya family, nagkamay-ada naman hin time para to niya kalugaringon, especially adton pagpa-check up, kay syempre, aada naman gud naman hiton 50s iton aton mayor. So, natagan kuno iton niya hin panahon, kay kailangan na naman niya adton check up nga diri kuno niya nahihimo dida hadton panahon nga busy hiya. And then, adton na usa pa nga rason, ano, nga nasiring niya nga iya kuno naman kinita, no, adton na kun ano naman iton pag-govern hadton na sinaliwan ha iya hi Vice Mayor Eman Chusongco, ano, kun pati unan og ginpalakat adton na syudad ha panahon nga wara hiya, ano. Pagkatapos naman adton na mga pamaagi dida ha City Hall, no? So, asya iton. Ngan buwas naman nga adlaw, aton ipapabati, adton iya mga tinatagan nga mga priority projects, ngan sisiguraduon niya nga matutuman, ano, antes siya lumusad ha pwesto, dida hiton na year 2028, ano. Kasi last termer iton aton mayor, na iton Borongan. So, siring ko, ano ba iton na wara pa nim kahimo nga gusto nimo ma-achieve antes mahuman iton imo last term? So, an iya dida nagin baton, amo an pag-improve hiton serbisyo hiton tubig dinhi nga mabuligan iton Borongan Water District, no? Tapos, adton ikaduha naman, interconnectivity hiton mga barangay. So, hihimuon talaga niya nga ngatanan nga mga barangay amo in maaabot pinaagi hin kalsada adton mga adi hiton mainland. Syempre, ano, may-ada na la kuno duha nga barangay nga iya trarabahoon. Pero dako na iton iya hini mga nagin accomplishment dida hiton first two terms para makalsadahan ngadton mga kairayahan, di ba? Upod na nga dida adton Binuangan ngadto ha San Andres, di ba? So, bueno, 43 minutos na nakalabay han alas 5 ha taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Adi na an aton pasayaw para hit kadam-an. Upod ha akon biday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapyaay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanik kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay, ngan aton planohon na nga magpakasal na kita. Ikaw, ako, pamilya naton magmalipayon. Upod ha akon biday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapyaay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanik kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Upod ha akon Pasayaw kan Tatay Ingo dida ha Sulat, Samar. Mamari ko Memoration family ha Barangay Pagbabangnan, good afternoon. And Lola Nena Abinales. Campisao, Borongan. Magandang afternoon, imo na gihapon pagsayaw. Mula sa pinakamala- Uy. Di mat-asya nga sinulod, ano? Di pa man kita human hiton aton program ba? Arog na ak niyan, mga anak ako pinabayaan. Bisan sa kadam-an, ginpapakaaluhan. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Karga ka ni tatay, karga ka ni nanay sa maghapon. Kon an hamot ko, an sukna ayaw man ak igkaalo. Ayaw ak pagtaw-i, lalo damo an tawo. Di man la timplahan, tiyan mapasuan. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Timpla si im tatay, timpla si im nanay, mag-aga, maghapon. Kun ako magbagaw, ulit-ulit anak nakurahaw. Ginkukumpara, plaka wakay-wakay. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Kulit mo kan tatay, kulit mo kan nanay, nga an lubo pagbalyoon. Ginhirot na la kabinuan, sakit san akon dughan. Panuros an luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagpasol kay imo pinabay-an. Bisita sa balay nga mga kasangkayan, ginpapatago, di gud matubang. Kunta man, imo anak pagdumdumon, si tatay, si nanay, ipapadayaw ka namon. Danay mo ak tawhan, kun may amoy ak higdaan. Rigsok san ak banig, di mo man lalabhan. Kunta man, imo anak pagdumdumon, lampin sanig sa duyan, tatay, nanay, liniliyunan. Ginhirot na la kabinuan, sakit san akon dughan. Panuros an luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagpasol kay imo pinabay-an. Ginhirot na la kabinuan, sakit san akon dughan. And may humahabol ha aton program. Nahabol pakisayaw. Aadi hira Annalisa Capones. Maupay nga kulop, te. Greetings la to my Nanay Arlene and Tatay Chufilo. Dida naman ha Hibacong, dinhi ha syudad hiton Borongan. Namamati an aton program. Hi po. Hi nga nak, namamati mga iyan. Sige, pakisiring na la, te, nga maghirot hira pirmi. Nanay Arlene and Tatay Chufilo ni Annalisa dida ha Hibacong. And Ate Marlene, may-ada liwat niya greetings ngadto kan iya Tatay Jimmy ha Iraya, hinay. Tas dad, iak hin, ano ini, sidras. He, he, he. Ano daw ulit nga sidras? Thank you, Marlene, for joining. Humabol lang. San dako nga bato, likid san baybayon. Nagkita didto, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Waray ka na, Intoy, nahinunumdom. San dako nga bato, ligid san baybayon. Nagkita didto, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Ngan Ikaw na sangkay, sini na akon sugbong, ako man nahangkot, nawara an hagkot, ahay, sin katang-i san paghinigugmaay waray katapusan, lunlun, nakalipay. Mga saad, diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. And kudos ngada hiton mga miyembro hiton Llorente MPS nga pinamumunuan ni Police Captain Bermudo Golo III. Nagdumara hira hin outreach activity, distribution hin ayuda, pagkaon, bugas, ngada hin mga persons with disability ha Llorente. Pinaagi hadton ira programa nga Adopt a PWD program. Para ipakita hiton aton mga otoridad, ano, nga iton ira trabaho, diri la tubtob ha pagmintinar hiton kamingawan dida hiton usa nga lugar, kundi nanginginano duman hira, ano, hiton panginahanglan hiton iba, hiton igkasitawo ba. So, bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Miyerkules nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. So, ang ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda. Admin officer, Kuya Rizal Boboy Rubin. Chief Tech, Joy Policarpio, nga akon naging ka-partner, Engineer Alquin Baldonido. Ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6 ngan para han aton balita. DPWH Secretary Dizon ngan House Minority Leader Libanan gintalakay adton pagpadagmit han Tri-Boundary Road Projects dinhi ha Samar Island. Nagkamay-ada hin usa nga importante nga pulong hira House Minority Leader o 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan ngan Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon didto ha DPWH Regional Office 8, ini in para masiguro adton madagmit nga pagtangpo sa adton mga nangunguna nga dalan nga nagsusumpay hiton tulo nga probinsya hiton Samar Island. Dida adton nasabi nga katitiro kaupod hi DPWH Regional Director Edgar Tabacon, naghatag hin pormal nga garantiya hi Secretary Dizon nga tututukan adton paghuman hadton mga ongoing connectivity projects ha sulod hini nga tuig. Usa ha mga prayoridad nga proyekto amo adton Maydolong, Eastern Samar, Basay Samar Road Project, kon diin ginkikit-an nga maabot na la hin 8 kilometros an nahibibilin nga simentohon agod hingpit nga mabuksan o maabrihan an dalan. Kaupod gihapon han listahan amo adton Jipapad, Eastern Samar, Las Navas, Northern Samar Road Project nga ginlalauman naman nga magpapadagmit han biyahe ngan dalagan hiton mga sasakyan ha buot ngadto nasabi nga mga probinsya. Labot la hini nga mga dalan, gintagan gihapon hin duon han mga opisyal adton paggahin hin pondo dida hiton tuig 2027 para naman hin feasibility study hadton plano nga tulay nga magsusumpay naman hiton Southern Leyte ngan Surigao. Samtang ginkumpirmar gihapon dida hadton report nga iginpapadayon na yana nga tuig an 130 million pesos nga feasibility study para naman hadton Sorsogon Northern Samar Link Bridge. Ini nga proyekto in gingagarantiyahan nga usa nga game changer nga magsusumpay hiton Luzon ngan Visayas ngan ginkikitaan nga magpapaursa hiton ekonomiya ngan turismo ha bug-os nga rehiyon ngan han nasod. Ngan samtang ha lain naman nga balita, construction hadton 69 kV subtransmission line tipakadto ha bungto hiton Guiuan kasado na sumala han ESAMELCO. Aadi an report. an pormal nga binuksan para mga residente ha sur nga bahin han Eastern Samar. Ini in matapos malampuson nga makakuha hin pondo hira House Minority Leader ug 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan ngan Eastern Samar Representative Christopher Sheen Gonzales para han konstruksyon han 69 kV subtransmission line ha bungto han Guiuan. An nasabi nga proyekto in igpapatuman han gobyerno nasyonal pinaagi han National Electrification Administration ha pakipagsumpayan ha Eastern Samar Electric Cooperative Incorporated kon ESAMELCO. Ini nga proyekto in magsiserbi nga pundasyon para matukuran hin 20 MVA substation ha Guiuan. Usa nga solusyon basi masiguro an mas maupay ngan talwas nga supply han kuryente ha probinsya. Kasumpay hini, dako an pagpasalamat han ESAMELCO ngan han mga member consumer owners ngada han duha nga magbabalaod tungod han ira waray pahuway nga panlimbasog. Sumala kan ESAMELCO General Manager Attorney Jose Michael Edwin Amancio, ini nga proyekto in katumanan han maiha na nga hingyap han mga taga-Guiuan ngan han dapig nga mga bungto nga maiha na nga nag-aantos han problema han kuryente tungod han kahirayo tikang ha mga substation. Para han mga taga-Guiuan, ini in labaw pa hin usa nga infrastructure project. Ini in katumanan han pira na ka dekada nga araba han katawhan. Maiha na nga nag-aantos adton mga taga-Guiuan ha fluctuation han boltahe ngan agsog nga brownout tungod nga aada hira han tinatawag nga tail end o katapusan han power grid ha probinsya. Ini nga bag-o nga linya in saad hin estable nga kuryente nga angay para ha komunidad, siring ni Attorney Amancio. Dugang pa ni GM Amancio, ini nga proyekto in maghahatag hin mas maupay nga oportunidad para ha mga entrepreneurs ngan investors sa Guiuan. Kon may-ada na sigurado ngan maupay nga kuryente, mas madali na an pag-ursa han mga negosyo ngan mas mapapabakod pa an sektor han turismo ha lalawigan. Iginpatapod liwat han ESAMELCO ha ira mga member consumer owners nga an pagpatuman hini nga proyekto in waray kaupod nga dugang nga bayad ha binulan nga baraydan ha kuryente. Tungod kay ini in ginpondohan han gobyerno ngan suportado han mga kongresista. Dara hini adton bug-os nga benepisyo in direkta nga hingangadto ha mga tawo. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Biliza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update.